Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэриим бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрө олороҕут. Бу нэдиэлэ устата эһиги эйгэ биэриттэн сүрдээх интэриэһинэйи билбит, истибит буолуохтааххыт диэн эрэллээхпин. Бүгүн биһиги буоларын курдук эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Билигин билиһиннэриим. Ол курдук бастакы ыалдьыппыт биһиэхэ нутрициология киһи олоҕор оруолун туһунан кэпсиэҕэ. Онтон салгыы доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо библиотека көмөтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн санатар буоллахха библиотекарь күнүн бэлиэтиибит. Ону тэҥэ бу бүтүн улахан Россиятааҕы Библия ночь диэн ааттаах улахан акция биһиэхэ бу Саха сиригэр Дьокуускай куоракка эмиэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан биһиэхэ Smart Пресс киинин салайааччыта Розалия Ксенофонтова кэлэн кэпсиэҕэ уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар биһиэхэ черлидин көрүҥэ көрүҥүн туһунан Алина Черкашина кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ, хайдах быһылаахтык билигин үлэлии-хамныы сылдьалларын уонна уопсайынан федерация туһунан. Оттон биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Маҥнайгы маҥнайгы ыалдьыппын тута билиһиннэрэбин. Ол курдук Лена Багардынова, эндокринолог быраас, диетолог уонна нутрициолог буолар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Хайа настроениең хайдаҕай? Үчүгэй. Ыҥырыҥ иһин махтал. Дьэ, бу билигин биһиги кэпсэтэр темабыт били хас биирдии киһи олоҕор бу нутрициолог уонна диетолог өҥөтө наадалаах диэн темаҕа дии кэпсэтээри кэллибит. Чэ бастаан быһаарыаххайын диэ билэх баҕар хорохтор хаҥа истэр тыллара буолуо, диетолог темата диетаары олороор гыннахпына буолуо диэ ханыахтарын сөп. Онтон бу нутрициолог диэн чэккиэннэрин кэпсиэххэ. Диетология диэн бу ыарыылаах дьоҥҥо хайдах ас көмөтүнэн астарын сөпкө олохтоон доруобуйаларын тупсаралларыгар туһугар туһунан үөрэх буолар сөп. Холобур, бу ыйааһыннарын аһаа улахан дьон билэ ожирение диэн диагнозтаахтар дии. Аһаа, бу маннык ыйааһыннарын түһэрэллэригэр кинилэр диетотерапияны эрэ тутуһан түһэрэллэр. Ол эбэтэр ас нөҥүө ырыахтарын наада буолар. Сахарнай диабеттаах дьоннор бааллар дии. Бу баларга эмиэ эмтэниилэрэ сүрүн бу туга метода диэххэ дии, эмиэ ас нөҥүө буолар. Диетотерапия диэн буолар. Ол иһин бу диетология ыарыыны эмтииргэ, ас көмөтүнэн эмтииргэ үөрэтэр үөрэх буолар. Онтон нутрициология диэн доруобай дьон хайдах доруобуйатын харыстыырын туһунан үөрэхсэ. Бу хайдах сөптөөх ыһаан, хайдах витаминнэри бастарбытыттан ылыахтаахпытый, ханнык витамини иһиэхтээхпитий дии тиийбэт буоллаҕына, барыта бу туһунан буолар. Ол эбэтэр били нутрициология диэн били бэйэтэ профилактика курдук буолар. Ыарыыны профилактикалыыр буолабыт. Онтон те диетология диэн кыдьык туох диэххэ сөбүй саамай били аан бастаан киһитин эминээн эрэ буолбакка бастакы хардыытатын аска Бу кини туох диэххэ сөбүй эмтэнии биир көрүҥэ диэн буолар сен. Били хим биир эмиэ аныылар быллаа дии ыарыылаах дьоҥҥо но бу таһынан хим биир били аһын көрүнэн хаһытаҕына биирдэ кини үтүөрэр диэн. Барыта бу холбуу туһалыыр. Онтон дьэ бу киһи олоҕор оруола оттон эргиччи туһалаах уонна наадалаах буолан таҕыста диэн ити холобурдуур эп буоллахха чэ кэрэ аҥаардарга да үксүн кинилэргэ били анемия намыһах анемиялаах буолаллар дефициттаах буолаллар дии ол эбэтэр ону араас бу бардарыгар буолуо. Аха, бу мин үлэбэр көрдөхпүнэ, миэхэ өтө үксүн кыргыттар кэлэллэрсэ. Бу уон аҥастарыттан чэ биэһэн биэстэригэр дылы диэн ылыахха дии. Менопаузалара буолуон буолуон иннинэ дьон кыргыттар, чүөчэлэр кэрэ аҥардар кинилэр буллаҕына били ыйдааҕы хаамыт сүтэриитэ, оҕо күүтээһинэ, эмтэрээһин дии бу барыта улахан нагрузка буолар биһи организммытыгар. Ол иһин бу дефицит железа диэн железобыт тиийбэт состояниетыгар тиийэр эбиппит. Мантан бу аһары бардахха железодефицитная анемия диэн ыарыы үөскүүр сөп. Бу былааны барыта аспытыгар аҕыйах ол железобыт баара уонна хааммыт сүтэриититтэн буолар эбит сөп. Бу маннык дефициттээх кыргыттар үрдээҕин түргэнник сылайаллар, хатаан маннык дьарыктамматтар, хастары тураат даҕаны сылайан турбут буолаллар, төбөлөрө ыалдьар, баттахтара түһээригин дии. Ол иһин бу үксүн маннык туохтаах кэлээччилэр, проблемалаах миэхэ кэлээччилэр, ону бу анализтарын көрөн, туохтарын анамнезтарын хомуйан көрдөххүнэ, үксүлэригэр олох ынырык элбэх киһиэхэ сөп. Бу диэн эттэххэ, хас биирдии кыыска иһин биир бу дефицит баар буолар эбит. Ол эбэтэр били маннык чилэрде. Понедельник буоллар эрэ мин номнуо халайдым дииллэр Ити кини били хүрэҕэ хуоҕуттан дуу эбэтэр били нар хынньанын баҕалааҕыттан буолбатах буллаҕа Оннук дии бу буллаа дии. ханнык эрэ битэмиинэ тиийбэт. Били ханыыллар дии бу наһаа кыра олордоохпун или үлэбэр наһаа сылайабын бу маннык нормальный чэ хаһан эмитэ хынньанар инибин диэбит курдук ханаалаах дьаркиыннары элбэх. Дьигинэн бу олох даҕаны нормальный состояние болар буллаа дии. Доруобай киһи бэйэтэ энергичнэй буолуохтаах, эниэлээх буолуохтаах, күүстээх буолуохтаах. Ол аата билиһин биир кини кини төрүөҕүттэн айылҕаттан киниэхэ дьэ бу туох баар энергията барыта көрүллэр буллаа дьиҥэ. Ону биһиги дьэ ол үчүгэйдик аһаабаккабыт, билиэттэн сүтэрэн да. Ол иһин бу маннык холобура симптомнары бэҕэтиэр билэр баарын билэр буллаххытына бырааска көрдөрүнэн анализ туттараан хайаан даҕаны быһаарыахха наада. Причинатын. Онтон дьэ бу биллэн туран кини бу тустаах специалистка барар, ол кэнниттэн кини ханна аныан сөбүй? Баҕар ким эрэ битэмиин истиэҕэ, эбэтэр аскын көннөр диэҕэ, баҕар система ыл диэҕэ, араас вариант Бу улаҕана ыарыы тугуттан, степениттэн тутулуктаахсы. Бу дефицити кыра буллаҕына ас көмөтүнэн даҕаны биһиги хайыахпытын сөп, маны толорон биэриэхпитин сөп, эбэтэр кыра дозалаах витаминнэри аныахпын сөп, быраасты аныан сөп. Онтон бу туга улахан булаҕына, степени улахан буллаҕына, ити эппитин курдук капельница да аныыбыт, күүстээх витамин эмтэри да аныыбыт. Бу барта эмтэниитэ үрдээҕин уһун буолар. Сорохтор биирдии иккилии ый иһэн бараннар бүтэрэн кэбиһэллэр, онно бу эм миэхэ туһалаабат, үйэм тухары эмиэлаахпын, оннук дьон наадыйбакка сылдьаллар сэ. Болу сыыһа быһыы буолар, тоҕо этэххинэ бу эмтэни хыл аҥаарыгар дылы тиийиэн сөп. Ону бартын бу быраас эппитин тутуһан, үчүгэйдик толордоххуна киһи үтүөрэр. Ата били бобуу игин диэн баар да холобура билигин чобуон аҕыстаах, хүббэччэлээх кыыс кэлиэҕэ дии уонна мин внутривенно тымырбар ылыахпын наада система. Ону баҕар били сааһыгар туох баара буолуо, хааччах баара буолуо. Билигин инник наһаа моднай буолла диэххэ, бу бары тугунан тымырбытыгар анаал капельница ылыахпытын баҕарабыт диэн дииллэр. Ону мин хайаан даҕаны көрөбүн. Тоҕо этэххинэ этиэн эппитин курдук бобуулаах. Индивидуальная реакция биэриэн сөп, или бу тугар ыарыылаах айан буллаҕына сөп түбэспэт оннук. Уонна улахан дефицитэ суох кыргыттар онно хаапылынациялара хоччута суох Били риск польза диэн иһин биир бартын хайыр буллахпыт те көрөбүт. Ол иһин бу таблетканан киһи атаан бу железобытын көтөҕөр буллахпытына мин онно хаапылынса хаһан аабаппын. Улахан наадара буллаҕына. Потому что хим бу хайыр буллаа. Тымырбытын тэһэн внутривенно оҥорон ди бир манипуляция болар. Онтон ти дефицит железаны эттибитте кини буллаана кыратык намыһах диэн аһардын дии эбэтэр наһаа күүскэ олох түспүт буоллаҕына диэтин ону кыра намыһах диэн хас осанын киһи кэнэ хас буолуохтааҕый? Бу манна улаан анализтары билиэххэ наада. Общий анализ крови диэни туттарабыт биһи, клинический анализ крови диэн. Маны гемоглобиммытын көрөбүт, эритроциттарбытын көрөбүт, деген сөп дьонно туга элбэх показателлара. Оны өссө ферритин диэн баар. Бу улаана организммытыгар бу железобыт хаппааһа төһө баарын көрдөрөр сөп. Ол иһин бу анализтары хайаан да туттарыахха наада, гемоглобинынан эрэ көрбөккө, бу ферритин диэн аналиһы эмиэ туттаран. Ол эрээри бу ыалдьыгын сылдьар кэмҥэр туттарбаккын, тоҕо диэтэххинэ ферритиниҥ аны бу воспаление туга буолар, белога буолар сөп. Ол иһин онно алҕас көрдөөн хаалыан сөп. Доруобай сылдьан состояние туттарабыт, уонна нормата төрдөнтөн үөһээ буолуохтаах. Лабораторияларга уонтан диэн көрдөрөн турар, ол эрээри ол аһарына мыһах. Бу билиҥҥи хаҥа рекомендацияларынан төрдөн биэстэн төрдөнтөн үөһэ буолуохтаах диэн этэллэр. Онтон арай уонтан кыра буоллун? Уонтан кыра булааны олус намыһах. Бу булааны дефицит железа диэн буолар. Онтон гемоглобиммытын көрөбүтсэ. Гемоглобиммыт намыһах булаана уже анемия буолар. Бу ула степеннерин онон баһараан, анализтарынан баһараан. Онтон били киһи тор улахан стресс ыллаҕына дуу, эбэтэр биитэр Чэ, туохтан кини бу маннык анимията улаханныгы сүбэргиэн хөбүй бу иннинэ эппиккиттэн ураты? Ыарыы кэнниттэн үксүн бэргиирэбит, бу ковид үксүн бары ыарыйдыбыт дии ковидынан. Бу кэнниттэн элбэх киһиэхэ бу анемия үөскээбитин көрдүм мин. Ону таһынан бу щитовидная железабыт ыарыыта да көбүөн сөп эбит. Уопсайынан бу киһи мөлтөх эрдэринэн охсор ыарыы дии ковид, ол иһин ковид кэнниттэн хайаан даҕаны эмиэ бу туох ааһан диспансеризация ааһан, чекап диэбит курдуктары дии ааһан анализ туттаран доруобуйабытын хайаан да көрүнүөхпүтүн наада диэн бу туохха кэллим. Ити ковид диэн аһардыбыт иннэ уллаҕына аны ковидтаан бүтэн бараҥын аны бэйэҕин үчүгэй баайдык төттөрү чөлгөр түһэриэххин наада дии. Онно дьэ кини ханнык бырааска барыан нааданый, онно ханнык эмтэри эһиги анааччыгытый? Ковид кэнниттэн билигин поликлиникаҕа наһаа үчүгэй диспансеризация ыҥырар буолбуттар. Терапевтэр эрийэннэр, ол аата бэйэн учаастаккар поликлиникаҕа буор-босхо баран анализ туттараҕын. Ити эппитим курдук общий анализ крови ылаллар, ферритины да ылаллар быһыылаах этэ, хаанын хойдуутун көрөллөр, игинсэ. Бу маны бартын туттараҕын. Онон терапевт көрөн баран тоҕо эрэ бу ыһыллыы баар буллаҕына, атын специалистарга аныан сөп бу дальше бараргар. Барыта үчүгэй былаан оттон ыыталлар быллаа дии. Аскыбытын көрүнүөхпүтүн наада, биллэн турар толорутук аһыахпытын наада. Арыгыны, табаҕы олох аҕыйатан уонна витаминнэри иһиэххэ наада. Бу да витамин хаамай наадалаах диэххэ, бу иммунитеппытын көтөҕөр витамин, уҥуох эрэ туга буотам, ити урукку курдук рахит, остеопороз эрэ сыһыаннаах диһаналар этэ дии, бу да витамин дефицитигэр. Бу кэнники эмиэ хаҥа дааннайдарынан көрдөххө иммунитеппытыгар, ньиэрбэбит үлэлииригэр, бу биһиги толкуйбутугар, өйбүтүгэр дии, бу бартыгар дьайар эбит. Ол иһин профилактическая доза диэн баар, бу маны ханнык баар киһи аналиһа суох иһиэн сөп. 2000 холобур международных единиц диэн улахан киһиэхэ. Оҕолор кэннэрэ бу саастарыттан уларыйан иһэр. Онна бу анализ туттараҥын дефицит баарын хуоҕун эмиэ билиэххин сөп. Билигин ханнык баар платный лаборатория анализтары ылаллар. Ону кыахтаах киһи туттаран бу төһө дефициттээхпин дуу, уохпун дуу диэн баһааран оннук эмтэнэр уже дозатын иһиэҕин сөп. Онтон Мулана бу чэ баҕар ким эрэ анемията били орто. Наһаа намыһах, наһаа үрдүк им буолбатах. Ону Улаана кини токкуйдуур нутрициолог үлэлэһин баҕарар. Ону дьэ кини ханнык чааһыгар, ханнык салаатыгар кини бэйэтигэр туһаны ылыан сөбүй. Эбэтэр хайдаҕый? Профилактика диэтибитчи. Холобур, дефицитэ аҕыйах или дефицитэ суох кыргыттар кэрэҥ тоосунан дьон ди профилактика курдук иһиэхтэрин сөп. Бу хаҥа төрөөбүт дьахталларга анааччыбыт профилактическая доза диэни 25-30 миллиграмм железа бу кыра доза буолар. Маны ханнык баҕар ким баҕар иһиэн сөп аналиһа суох холобур дии курса. Ол иһин бу хаҥа төрөөбүт кыргыттар 2-3 ый иһигэр күн аайы маннык дозаны иһиэхтээхтэр. Бу дефициттэри үөскээбэтин туһугар сөп. Бириэмэннэ сылдьар дьахталлар эмиэ бу иккис-үһүс триместрдарыгар иһин биир бу туохпут потребностьпут улаатар, оҕобут хайдарыгар игин наада буолар, ол иһин бу дефициттэр иһин биир үөскүүрсэ, ону профилактика курдук ити эппит дозабын эмиэ икки триместр тухары ди иэхтэрин наада буолар. Бу бартын быраастарын консультацияларын кэнниттэн сэ. Онтон нутрициология өттүттэн көрдөххүнэ, туохтар продукталар бааллар дии, бу гемовое железо диэн сэ, кыһыл экке бар, субпродуктаҕа бар железо, кини үчүгэйдик биһиэхэ иҥэр организммытыгар сэ. Ол аата биһиэхэ бу быарбыт, сүрэхпит, бүөрбүт баар, аны сиир дьоннор бааллара буолуо. Кыһыл ээ тигин сөп, хайаан даҕаны бу күннээҕи аһыырыспытыгар баар буолуохтаах. Ону таһынан өссө бу растительнай туохтан эмиэ ылабыт, биһи железо, кынан баран ол иҥэмтиэтэ кыра соҕус буолар. Куруупалартаан, бобуоҕа эйин курдук таххылабыр эмиэ ылыахпытын сөп. Онтон аны ити курсунаан диэтин дии. Курс уһуна төһө буоларый? Балтара буолар быһалаахта балтараа ый. Профилактика диэтэххэ чэ ортонон хабаатыннаран эттэххэ икки курдук буолар. Аха, онтон уже бу бээтин состояниетыттан көрөн кылгатан уһатан биэриэхпитин сөп. Оны дьэ балтараа ыйы быһада холобура кини эмтэннэ, араас анаабыт витаминнэрин истэ ол кэнниттэн бу мантыгата киниэхэ сыл устата били туһалыан сөп да. Бу маны буллаҕына анализ нөҥүө иһин бир контроллуохпутун наада сөп. Эбэтэр олох доруобай киһи буллаҕына аһылга иккитэ курдук курс курдук иһиэҕин сөп. Ол эрээри иһин бир аналиһынан хайыр мин аналиһын ааранааччым. Эмтэниини анаатым, онтон икки ый буолан баран контрол анализ аныыбын. Онно көрөбүт, бу эмтэниибит туһаҕа барбыт дуу, суох дуу, төһө көтөҕүллүбүтүй игин диэн дии показателларбыт. Онтон бу поддерживающая доза диэни аныыбын. Онон оннук ыытабын, кыргыттар ол бээлэри иһэ сылдьаллар, онтон сыл аҥаара буолан баранан эмиэ хонтуруолга кэлэллэр. Холобур, ини көрүнэ сылдьыахха наада. Онтон маннык чахчы баар да били доруобай киһи диэн. Доруобай киһи. Бар эбит туһуга эбит. Олох доруобай киһи мин көрө иликпин. Миэхэ бэйэтэ туора иһин биир проблемалаах ырылаах дьоннор кэлэллэр буллаа диэ. Ол иһин билэтэллэрин курдук нет здоровых людей, нет есть недообследованные диэбит курдук. Мин биир бу билиҥҥи олохпутугар стресспыт элбэх, дии аспыт сыччыта суох, хамсаныыбыт таҥан аҕыйах, ол иһин хас биирдии киһиэхэ иһин биир туох эрэ маннык доруобуйатыгар охсуулаах буолар. Онтон аны ити диетология киирэрэ буоллахха билигин оҕолорго үксүн били ыйааһына элбэх, оннук оҕолору элбэх часто көрүөххэ сөп дии. Аха, билигин инник ыйааһыннары үрдүк оҕолор, ожирениелаах да оҕолор часто көрсөр буолулар. Тоҕо этэххинэ бу биһи олохпутуттан бата тахсар дии. Үксүн телевизор иннигэр, компьютер, телефон иннигэр олороллор, хамсамматтар. Оскуолаҕа били астара даҕаны Бээлэрэ били оскуолаҕа олору атылаһаллар быллаа дии, чипсы, кола, эгин элбэҕи иһииллэр. Бу выходнойдарга баран өрөбүллэргэ көрдөххө даҕаны дьонноро үксүн фастфудунан күндүлүүллэр оҕолорун. Онно олорон эрэннэр иннилэригэр телефон ууран кэбиһэллэр. Ону дьэ хии-хии бу оҕолох хайаабат буолар, чувствуйдаабат буолар сеп. Иһигэр туох киирэрин, төһө элбэх порцияны иһиэбитин, ол иһин бу телефон көрө-көрө аһыыр олох туохтаах буортулаах организмҥа доруобуйатыгар. Ити хаамай бу сүрүн биричиинэ биирдэстэрэ буолар диэххэ сөп. Телефон, телевизор көрө-көрө аһын көрбөккө эрэ маннык сии-сии олороллор дии. Ити кэнники да улаатан да баран доруобуйаларыгар улахан охсуулаах буолар. Тоҕо диэтэххэ нарушение пищевого поведения диэн буолар. Билигин мин оннук дьоннору кытта үлэлэһэбин. Тотоллорун, аччыктыылларын хатаан хонтуруоллаабаттар, уну чувствуйдаабаттар. Оннук ээ, били кини өйө игин барыта тугу сииригэр игин маннык Биһи аһыырбытыгар аспытын көрүөхтээхпит, сытын ылыахтаахпыт, амтанын билиэхтээхпит, уонна бу испитигэр киирэн дьэ тотон эрэрбитин иһин бартын чувствуйдуохтаахпыт. Ол онно бу биһи бэйэбит даҕаны телефон көрөрбүт, холобур иһин биир улахан дьоннорго эмиэ баар буолааччы дии, көрө-көрө аһыыр, или телевизор көрөрбүт, игин ол барта охсуулаах буолар, мэһэй буолар. Били кинигэҕин ааҕаҕын, онно кинигэн геройдарын токкуйдуугун, астынан токкуйдааҕаккын, ол киирэ турар. Онтон көрбүтүн тэрэккин уже пустой, аһаатым да диэбит курдук. Оннук эмиэ буолааччы. Сөп. Аны буллаҕына ити дьарыктанар дьоннорго киириэххэ. Билигин үгүс киһи бэйэтин дьэ көрүнэн спортивнай саалаларга сылдьар, хин биир туора били чэ хаамай кыччаабыта дьэ кини хатыы сылдьар ди. Онно диэн хин бар буолла, модаҕа да кубулуйан эрэр буолаах диэтэххэ сыспатын буола, ону кинерге били өссө элбэх буолуон наада буолу аһыыллара хайдаҕай? Тубус киһи сыалыттан хоругуттан тутулуктаах дии. Ырыан баҕарар киһи аһын оннук холобур хаалларар. Урукку аһаабытын курдук или аҕыйатыан дөһөт. Уонна эбиитин бу дьарыктанар диэн эппитин курдук саалаҕа дьарыктанар дуу, таһырдьа үүрэр дуу, бу улахан оруола суох. Били хайан энергиятын барыан наада булла дии. Ханна эрэ сүрүн сыала хорго ол буолар. Онтон ыйааһынын эбиэн били мышечнай массаларын, эттэрин, синнэрин, хайыахтарын элбэтин баҕарар кыргыттар бааллар дии. Бу манна кинилэргэ астаран итиэн эппитин курдук эбиэхтэрин наада буолар сөп. Элбэх эт аһы сиэхтэрин наада, сложные углеводы диэн ити круппалары, бобовайдары сиэхтэрин наада буолар. Оччоҕуна биирдэ бу эппит-сииммит сайдан үүнэн биэрэр диэххэ дии. Уонна маннык кыргыттар билэн турар силовой дьарыктаналлар. Ыйааһыны көтөҕөн, или бэйэлэрин ыйааһыннарынан, или ыйааһыннаах тугунан хайааннар биирдэ сыаллары диһэллэр. Онтон кэрэ аҥаардар дьэ били эйиэхэ иһин биир көрдөрүнэ кэлэр булахтара дии онно үксүн чараас кыта бастакы миэстэҕэ анемия буолуо онтон иккискэ дьэ хаамай били туох тугу Бастакы миэстэҕэ ыйааһын диэххэ. Ыйааһыннарын түһэриэхтэрин или ыйааһыннарын эбиэхтэрин баҕарар үксүн кэлэллэр сэ. Бу эттэххэ, тын хас биирдии кэрэ аҥаар иһин биир ыйааһыныгар, тын бэйэтин көрүҥэр тоҕо эрэ проблемалаах или он проблемалаахпын дии саныыр буолар сэ. Ким эрэ иһим улахан диир, ким эрэ ыйааһыным элбэх диир, ким эрэ ыйааһыным наһаа кыра диир сэ. Ол иһин бу проблема хаамай туох актуальнай диэххэ сөп. Аһаа, бу үксүн манан кэлэллэр. Онтон иккиһинэн ити анемия буолар, дефицит витаминов диэбит курдук буолар. Онтон үсүһүнэн эндокриннай ыарыылар. Бу щитовидная железабыт, диабетпыт деген сэ үксүн инник курдук. Ол иһин бу ыйааһын түһэрии темата иһин биир билигин тохтук турар. Хатытык турар дии. Онтон эн холобура били көмөлөһөргөр, сүбэлииргэр, амалыыргар төһө элбэх бириэмэ кинилэри кытта тэҥҥэ сырыттаххына кинилэр түмүккэ кэлэллэрий? Ты бу биир прием чаас аҥаара биир чаас курдук буолар. Ол биллэн турар тиийбэт. Бу айан даҕаны Чэ маннык мээнэ ыарыынан кэлбит дьону түргэнник консультациялаан бараҥын иһин хайыахха сөп. Эмин анаан баран ыытар былаан дии. Онтон били ыйаһанын түһэриэн баҕарар, или аһын көрүнүөн баҕарар дьоннорго сопровождение курдук син биир наада. Ол иһин холобур онлайн иһин биир оннук услугалардаахпын. Баҕарар киһи хайыыр бээтэ. Оннук ылыан сөп. Үс ый курдук наада. Бу биһиэхэ навык, привычка буолан аспытын көрүнэн уже маннык туох результаппытыгар тиийэрбитигэр ортотунан оннук курдук буолар. Хаама кыччаабыта биир ый, ортото үс ый диэххэ. Онто бу бэйэтин доруобуйатыгар кыһаллан саҕалаабыт киһи баар дии. Холобура кини балыһа барда уонна арай кини кини иннигэр барыта били дьэ тура хытыы острай били ыарыылаах дьоннор олороллор ону. Киниэхэ били быраас болҕомтото тиийиэ дуһуохту, кини миэстэҕэ батыа дуһуохтун, хайдаҕа это буолла билигин? Оттон үксүн инник диэччилэр били бэйэбит поликлиникабытыгар бардахпытына барыта үчүгэй наһаа переживайдаама диэн баран ытан кэбиһэллэр игин диэн тоҕо этихан поликлиникаҕа билэн турар эн эппитин курдук острый ыарыылаах дьоннор кэлэллэр дии аха ол иһин ото билигин платнай даҕаны чааһынай клиникалар элбэхтэр онно тиийэн спокойно холобур кэпсэтэ-ипсэтэ хайыахха сөп приемнуохха сөп Мин ити поликлиникаҕа приемныыр эрдэхпинэ биир киһиэхэ уонча эрэ мүнүүтэ бэриллэр этэ. Онно бартын успейдаан докумены толорон киһигин көрөн эмтэниитин анаан олох киһи бириэмэтэ, конечно, онно тиийбэт. Онтон чааһынай клиникаҕа бэйэн бириэмэҕин устанавливайдыыгын, чааһы да быһа биир киһини кытта кэпсэтэ олоруоххун сөп. Ол онтукатынан үчүгэй. Ол иһин тут кыахтаах дьоннор оннук кэлэн консультация ылан бараллар. Уонна онтон арай били наһаа күүстээх күннэтэ элбэх дьарыктаах киһи холобура. Биһиэхэ норма диэн нэдиэлэҕэ чэ үстэ гин дьарыктаныллаҕа дии. Ону сорохтор буллаҕына, чэ олоро профессиональнай спортсменнар көрүөххэ кинилэргэ күннэтэ буолуо. Ону дьэ кинилэргэ эмиэ туспа маннык сүбэ-ама консультация наадата буолуо да. Кинилэргэ ха уже спортивная нутрициология диэн ол туспа туох буолар, хайысха буолар. Кинилэргэ специальнай добавкалар наадалар, бу хэньэлэрин тута сылдьарга дии, витаминнэр наадалар, дохтара дозалара арыый улахан буолар, тоҕо диэтэххинэ сүтэриилэрэ, потребностара биллэн турар эмиэ улахан буолар дии. Бу уже профессиональный спорт буолар. Күнэ мээнэ киһи күнэ дьарыктанара наадата суох, сыыһа даҕаны, тоҕо диэтэххинэ биһи организммыт биир успейдаан хайыан наада дии, бэйэтин восстановить гынан наада, наада. Ол иһин манна оттон эппитим курдук улахан дозалаах витаминнэр аналлар, добавкалар аналлар спортивнай. Сөп, ити курдук сүрдээх элбэх интэриэһинэй бүгүн биһиги иһиттибит. Лена эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Өссө даҕаны биһиэхэ студиятыгар кэлэҥҥин ыалдьыттар. Күн доҕоттор, ити курдук өскөтүн били хайаан даҕаны били тугум эрэ эмискэ ыарыйдаҕына баран көрдөрүнүөхтээхпин диэн санаанан салайтарбакка били эрдэттэн доруобуйаны көрүммүт наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Бэйэҕитигэр даҕаны үчүгэй. Онон күн доҕоттор кытаатаҥҥыт билиҥҥэттэн, бу бүгүҥҥэттэн бэйэҕит доруобуйаҕытыгар болҕомтону ууран саҕалаан диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас тохтобул. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ Книга 03 диэн ааттаах библиотека, кылаабынай библиотекардар кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук билиһиннэриим Ирина Николаева уонна Анна Тодышева. Бүгүн биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо библиотека көмөтө диэн биир интэриэһинэй темаҕа кэпсэтиэхпит. Оннуттан Бүгүн түгэнин туһанан дьи, эһиги идэлээх күҥҥүт буоллаҕа дии, онон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Хайа настроеният хайдаҕай? Үчүгэй. Кэпсииргэ бэлэмҥит. Бэлэммит аха. Дьэ, эһиги библиотекаҕыт били киһи маннык дии саныыр дьи. Библиотека тиийэбин, кинигэ улассабын ааҕабын, диэн. Дии, онтон эһиэхэ буллаҕына үчүгэй баайы хайысхалааххыт акция диэн буолара дуу. Били анаан-минээн бэйэҕит били доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо дьиэлэригэр тиийэҥҥит улассаҕыт дии. Бу туһунан кэпсиэххэ хаһааҥҥыттан олоххо киирбитэ. Бу Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотечнай система иһинэн уопсайынан 18 библиотека баар. Олортон биһиги библиотекабыт книга 03 библиотека Социальнай хайысхалаах 1994 сыллаахтан үлэлиир. 94 сыллаах. 94 сыллаахтан иһин балай да буолла. Балай да буолла. Килбэҕэ сыл буолла. Оннук. Онно бу сыл тухары библиотека үс библиотекаря бу доруобуйанан хааччахтаах дьоҥҥо уонна аҕам саастаах дьоннорго дьиэлэртэн кыайан тахсыбат дьоннорго кинигэлэри, сурунааллары, хаһыаттары дьиэлэри тирийдэн биэрэллэр. Бу эҥэбит барыта босхо буолар. Уонна бу өҥөнөн туһанар дьоннорго биһиги хас биирдиилэригэр олус маннык индивидуально үлэлэһэбит кинилэри кытта. Ол курдук, холобура, сарсыарда кэллибит даҕаны биһиги формулярдарбытын көрүнэбит, кимиэхэ барыахтаахпытын былааннанабыт. Онно хайаан даҕаны эрийэн билсэбит. Бүгүн доруобуйалара хайдаҕый, бүгүн кыайан биһитини көрсө кыахтаахтар дуу, суох дуу. Холобура, ол иннинэ биир күн иннинэ кэлин диэбит буоллахтарына, син биир чуолкайдаан өссө биир хонук иннинэ диэбит буоллахтарына, хайаан даҕаны эрийэбит. Тоҕо диэтэххэ, бу күн иһигэр туох барыта буолуон сөп. Ыалдьан хаалыахтарын сөп, күн-дьыл туруга эмиэ алдьархай дьайар дьоҥҥо. Ол иһин хайаан даҕаны биһиги билсэн, билсэн бараммыт, чаһыбытын чопчу этэн бараммыт тиийэбит. Уонна Оттон ааҕааччыларбыт, билиҥҥи ааҕааччылар олус ирдэбиллээхтэр диэххэ сөп. Аһаа, холобура буоллаҕына, урут этэллэр этэ, бэйэҕит көрөҥҥүт аҕалын, интириэһиргээбит кинигэҕитин аһаа, миэхэ сөптөөх кинигэ эйин диэччилэр. Билигин буоллаҕына, мин бэйэм кэтээн көрөрбүнэн, кэнники сылларга була дьон чопчу этэр, маннык ааптары, маннык кэпсээни, маннык роман наада диэннэр. Ону биһиги олох үлэбит барыта ааҕааччыларбыт туһугар диэн буолар. Ол аата бу кинигэни, кинилэр эппит кинигэлэрин хантан баҕара булан аҕалабыт. Холобура бу ситим үрдүнэн хоһук да буоллаҕына, биһиги национальный библиотека сакаастааммыт булабыт. Сөп. Онтон билигин ханнык уулуссаҕа, ханнык аадырыска бааргытый? Биһиги библиотекабыт Халтурина уулусса сэттэ дроп икки нүмеригэр баарбыт. Аха. Бу библиотека биһиэхэ хас да тоҕустан алтаҕа дылы үлэлиир. Аха. Онно кэлэн баҕас билсиэххитин сөп. Этиэхпин сөптөн нүмерин. Аха. Оны телефоммут нүмерэ 22 591. Холобура маннык дьиэҕэ ыҥыран кинигэ ааҕыан баҕарар дьоннорго баһаалыста эрийэн билсин диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Уонна өссө биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Хорох Бу билигин кэнники пандемия кэмигэр буолан, сорох дьон дьиэлэргэ ириин киллэрэхтэрин баҕарбаттар. Туора дьону. Ону буолла кутталлаах иин диэн биһэн өйдүүбүт. Ол иһин буллаҕына кинигоношество диэн форма бар. Ол аата буолла кинилэр оҕолорун, сиэттэрин биһиэхэ ыытыахтарын сөп. Эрдэттэн биһиэхэ төлөпүөннээннэр этэллэр маннык кинигэ, маннык сурунаал наада диэн. Оччоҕуна биһиги маннык бэлэмнээн кэбиһэбит. Кинилэр оҕолоро кэлэннэр бэлэм маннык бэлэм кинигэни кэлэн илдьэ бараллар эрэ. Ора кэлин библиотека көрдөөбөттөр, иннээбэттэр. Бэлэми илдьэ бараллар. О аты книга новшество диэн буолар. Онтон билигин төһө элбэх киһи итинник улассан ааҕарый? Аха. Уопсайа иккис төрдүнтэн тахха киһи ааҕар. Онто бу хайа дике Халтурина диэтин да? Аха, Халтурина баарыгыт ону арай кини хатаска олорор. Эбэтэр куорат хайа эрэ атын муннугар олорор буоллаҕына. Аха, эппитим курдук, куорат үрдүнэн 18 библиотека бар. Ону ити оройуоннарынан арахсар. Ону буоллаҕына если холобура хатаска олоро буоллахтарына хатас библиотекалаах эмиэ. Олор сөп-сөп тиийэллэр. Онтон дьэ билигин библиотекаҕыт төһө хаҥаата, туох сыаллаах, дьэ туох ханнык үлэ бара турарый? Ол туһунан кэпсэтиэххэ. Бу Ирина Юрьевна эппитин курдук ити дьиэҕэ илдьэн биэрбит таһынан өссө былаан араас тэрээһиннэри киэҥ араҥаҕа бэйэбит строительный округ олохтоохторугар оҕолорго эдэр хаастаах эдэр дьоммутугар ол иһин киэҥ билигин библиотека өйдөбүлэ киэҥ оннук буолла дии аха кинигэ ылан холобур ыллым дьиэбэр ыллым аахтым эрэ буолбатах тэрээһини таһынан өссө электроннай библиотека өҥөлөрүн эмиэ биэрэбит. Ол аата босхо Литрес диэн били библиотека бар дии улахан. Ол онно босхо хоруттаран эмиэ Хорохтор били маннык онлайн ааҕалларын сөбүлүүллэр дии. Бириэмэ түргэнник ааһан иһэр. Ол кэмҥэ библиотека эмиэ хаамыыта үрдээн иһэр. Тэбис-тэҥҥэ хаамабыт. Ол иһин билигин өйдөбүлэ кыдьык киэҥ буолла. Кинигэ да уларсаллар, тэрээһиҥҥэ да кытталлар, библиоволонтерство диэн баар. Ол аата холобур кэлэн истэн олороххун эрэ буолбатах, бэйэн эмиэ тэрээһин ыытыаххын сөп. Оччоҕуна биһиги эмиэ холобур кини баҕар үчүгэй баҕайытык таҥас тигэрэ буолуо, ону барытын кэпсиэн сөп, холобур дии быыстапка да тэрийиэн сөп. Ону кэлэн, уруттаран, кэпсэтэн, биһи барытын ону кинигэ да презентациятын ыытабыт. Автордар аны кэлэн биһиэхэ тахсааччылар. Эбэһээт били чэ кинигэҕэ сыһыаннаах буолбакка туох араатын холобура кини маннык лепканан иин наһаа оҥорор оҕолор дии илиитигэр талааннааҕа буолуо дии кини эмиэ кэлиэн сөп. Кэлиэн Мастер-класс кэлэн мастер-класс ыытыан сөп дии. Интэриэһиги кинаа элбэх. Оны ол аата били араас түмсүүлэр, лекциялар, мастер-класстар буолаллар оҕолор дии. Биһиэхэ икки клубтаахпыт. Аҕам саастаах дьоҥҥо сэргэх сэһэргэһии диэн. Онно библиотекаҕа кэлэн мустаннар, тэрээһин оҥороллор. Тэрээһин оҥоробут. Онно кэлэн дьэ онно интэриэһинэй дьону кытта көрсөллөр, ыллыллар, туойаллар. Аны ол клуб иккис ылын дии, үсүһүгэр барда. Үсүһүгэр барда. Onun бэйэтин үчүгэй баайытык көрдөрдө. Ото биллэн туран пандемия кэмигэр онлайн этэ. Онно кырдык кэккэ ыарахаттары көрсүбүппүт, ол гынан баран түргэн баайдык форматка көспүппүт. Onun таһынан былаана театр книг Арлекино диэн оҕолорго театр книгтаахпыт. Бу ситимҥэ ситим библиотекалар барыта кытталлар дьиҥинэн. Хас биирдии библиотекаҕа бэйэлэрэ театрдаахтар. Онно оҕолор кытта дьарыктаналлар, дьарыктанабыт. Онтон ити пандемияны этэн аһарбыкка ити үккэ дылы ити кэмҥэ биһилэбит олох тохтооботоҕо. Онлайн диэн тыл дьэ күүскэ онно туохтук киирбитэ основательно диэххэ нууччалыы. Онтон билигин былаана көһөрбүт эмиэ хата түргэн баайытык маннык хайаатыбыт адаптируйся гынныбыт адаптируйся гынныбыт ахтыбыттар аҕай аха тэрээһини билигин киһи маннык көрөн туран ыытарга наадыйаллар онно бу сүрүннээн библиотекабыт өссө ону таһынан проекторынан проекторбытынан биллэбит. Бу билиһик та кэнники диэххэ дуу цифра этюды для взрослых диэн президент гранын кыайбыппыт. Россия президент гранын манна улаан аҕам саастаах дьоннору уонна доруобуйаларынан хааччахтаах эдэр дьоннору араас сыһыарыыларга, компьютерга, нуччалыы тэха цифровой грамотностька үөрэппиппит. Күһүстэн тахса киһини үөрэппиппит. Аврора клиникаты кытта үлэлээбиппит, пандемия кэмэр көр тохтуу сылдьыбыта, ол кэнниттэн былырыын бартын бүтэрбиппит. Элбэх баһа киһи үөрэммитэ. Холобур, ити компьютерга эрэ буолбатах, телефон сыһыарыыларын, телефон боростуойду били памятин даҕаны сотторорго үөрэммиттэр. Ол иһин наһаа наадалаах проегы билигин да салҕана сылдьар. Билигин да баар. Билигин да индивидуально дьиэҕэ олорор ити ааҕааччылары, ааҕааччылары кытта үлэлиибит. Наһаа үчүгэй итинник аҕам хастаах киһиэхэ били олох болҕомтолоохтук, элбэхтэ хатылааҥҥын, үөрдиэххин наада дии тута өйдөөн испэттэр. Барыта программанан дьи хатылыы хатылыы элбэхтэ, оны олох индивидуально. Аттытыгар олорон көддөрө олорон. Көддөрө олорон. Ону хурдан иһэллэр им боло. Суруналлар. Суруналлар. Онлайн гына хатаабыппыт. Онлайн гына хатаабыппыт. Онон наһаа ыарахаталлар эбит. Онтон кэнники дьэ арыйдаҕына пандемия арыйда буолбутугар дьэ маннык чугас-чугас олорон көрсөммүт дьэ онно көрдөрбүппүтэр дьэ үчүгэй баайтык өйдөөбүттэрэ. Кырдьык дылы боростуой хаатыскайын били ыталларыгар ийэн кинилэр били оҕолорун сиэттэрин маннык үчүгэй баайтык барытын биир туохха биир сыһыарыга маннык оҥороллор этэ. Иншот. Иншотунан нигин. Оннук били үтүө сарсыардынан иһин диэн били оҕолоругар ыталларыгар. Ол кэлэр аймактар диэн буолу. Видеолар маннык холбоон клип оҥорорго гин. Онно хастымыттыр. Билилер эниге. Сеп онто ити аны бэйэҕит ити искитинэн республика иһинэн араас тэрээһиҥҥит баһаам эбитти. Ону өссө ону таһынан били Бүтүн Россиятааҕы улахан акцияларга эмиэ кыттаат диэ. Холобура, бу кроссины ылан көрүөххэйий. Бу кроссин диэн аһаа үчүй. Баҕар билигин ыйытыахтара, оннук баар дуо диэн. Аха. Хөп. Бу кроссинг диэн. Кроссинг диэн бу аан дойдуга олус киэҥник биллибит форма булар киҥэни атастаһааһын диэн. Аха, биһиги проектаахпыт «История народа, история каждого» диэн. Бу проекпыт саҕаламмытар аатта балай да буолла, 5 сыл буолла. Уонна икки сыл тохтуу сылдьыбыта пандемия кэмигэр билигин буллаҕына эмиэ салҕаатыбыт. Биэс куорат сквердарыгар, болуоссаттарыгар биһиги дьиэ кинигэ дьиэлэрин турдубут. Ыраахтан көрөргүт буолуо кыһыл дьүһүннээх дьиэ дьиэ курдук аны крышалаахтар эгин. Кыракый дии. Кыракый. Дьиэ дии көмө улахан маак Кыракый дьиэ маннык һэ. Онно Ким баҕалаах, кинигэ ааҕыан баҕалаах баһаалыста, ол дьиэлэргэ тиийэҥҥит, аһаҥҥыт, көрүн, кинигэ араас барыта онно баар. Хаамы сылбы сорукпут диэн, онтон бу дьон кинигэ ылан уларсан аахтыннар диэммит. Аха, баҕарабыт. Уонна хара маҥнайгыттан дьигин-дьигинэн краеведческай литератураны тарҕатааһын диэн этэ. Билигин буоллаа ити проекпыт түмүктээн, бу бырайыагы устатына биэс атын куорат библиотекалары биһи биэрдибит. Онон былааны ханнык бара литератураны угаллар билигин онно. Оҕо да кинигэ баар буолуон сөп, улахан да дьон кинигэлэрэ баар буолуон сөп. Ону баһаалыста биһи куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар инниден өстө төгүл этэбит. Болуоссаттарга сынньана сылдьаҥҥыт, баһаалыста ол кинигэлэри көрөҥҥүт, ааҕын, бэйэ-бэйэҕитигэр тириэрдиҥ диэн. Наһаа үчүгэй Холобура болуоссакка да кыайыы болуоссатыгар кэлэн баһынена кэлэбин, онно онно үчүгэй баа маннык кыракый дьоҕус дьиэ баар. Ону били ардах түһэн сиигирдибэтии инигин диэн бартал хапытаально маннык тутуллубут, оҥоһуллубут. Оннук аха. Онно үчүгэй баата хатанар игин. Урут аан бастаан били мастан оҥорбуппут. Онтон буолла ити хаар ардах түһэн күн дьыллар ыйыта олус кэбирэтэн биэрдэ. Ону быйыл ити тимиртэн оҥоруоххайын диэн тимиртэн оҥордубут. Аха уонна тохомойуох иһин куһаҕан бэрээдэгэ суох дьоннор эмиэ бааллар. Кинилэр буоллаҕына ити Икки ону дьиэбитин алдьатан күүспүттэрэ, хомойуох иһин, онтукабыт кыайан то төлөрүйбэтэ диэххэ сөп. Аха, онон баһаалыста олохтоохтор харыстаан эдэр оҕолорго чопчу этиэхпин баҕарабын, харыстаан илдьэ көрүҥ диэммит. Наһаа үчүгэй били киһи били атын хайдыылаах дойдуларга метроҕа көрдөххө, сквердэргэ көрдөххө дьон ааҕа олорор буолаллар дии. Ону ол култуура биһиэхэ эмиэ тарханан үөдүйэн барыта буоллаҕа дии. Онтон эһиэхэ бу иһин биир эһиги араас отчуот, учуот бөт оҥорор булахыт дии. Ыччат буоллун, чэ, оҕо аймах дии. Төһө кинигэ улахан ааҕарый? Билигин даҕаны билин оннук оҕолор баар буолааччылар. Туох баар библиотеканы бартын хас биирдии полкатыттан аахпыт буолуохтаахпын диэн сыал-сорук туруорунар. Тон туох диэххэ сөп. Олох буруйутун тэҥинэн эмиэ бу эдэр дьоннор, оҕолор даҕаны эмиэ уларыйан иһэллэр буоллаҕа иһэр. Кинилэргэ холобура билигин туох диэн туох эрэ боппуруоһу иһиттэххинэ, холобура кинилэр телефоннарын ылаллар даҕаны киирэн Википедиябын көрөннөр көрөннөр дьэ Google көрөннөр дуу сразу этэллэр да да. Аха биһи буоллаҕына библиотека үлэһиттэрэ дьиҥнээх информацияны биэрэр диэн бу биһиги сылбы сорпут. Кинигэҕэ олоҕурбут информацияны биэрэр диэн. Холобура, интернетка кинилэр алкас тымандык сыһа да информация булуохтарын сөп буоллаҕа. Ол иһин биһиги хайаан да библиотекаҕа кэлэн дьиҥнээх информацияны библиотекаттан ылын диэн биһиги кинилэргэ этэбит оҕолорго куруутун. Уонна билиҥҥи төрөппүттэр үксүн эдэр төрөппүттэр хайдыылаахтар. Уонна олох кинилэр оҕолорун аахтара сатыыллар. Наһаа биллэр оҕол. Холобура, 15 иһин халлааҕыт оннук буолбатах этэ. Дьон наһаа оннук кинигэ диди кыратык наһаа үлүйбэттэр этэ. Холобура, эдэр ыччат, эдэр ыал дигин да. Билигин буоллаҕына, дьэ диэххэ сөп муода дуу, туохту диэххэ сөп да, эдэр төрөппүттэр олох оҕолорун сиэтин аҕалаллар библиотекаҕа аахтара. Бу маннык библиотека баар диэн, бу маннык кинигэ баар диэн көрдөрөн аҕалаллар. Уонна ти маҕан этэн аһарбытым курдук, чопчу маннык автор, маннык аат диэн оннук кэлэллэр кэлэллэр. Онон мин ото олох аахпат буоллар диэн билигин этэр кыһым суох. Ааҕаллар. Онтон аны саамай элбэхтэ били ааҕыллар, элбэхтэ били илиигэ сылдьар кинигэ бар да. Кинигэлэр диэн бааллар. Былдьаһыкка сылдьаллар. Уласта кэлэҕин хоох буоланнар. Буолар. Оннук кинигэлэр биһиэхэ бааллар. Хуруттараллар. Кинигэ кэллэҕинэ биһиэхэ онно улахан бэтэрээһиннээхпит. Хас биирдии эрийэн, ыйыталаһан, кинигэ кэлээһинэ биһиэхэ улахан бырааһынньык. Үс күнү быһа билсиһэбит, он төрдүс күннэрэ уочаратынан, онно хасар да тоҕус чааска маннык аан аһыллан инниттэн үүрэн кэлэллэр. Аха, онно дьэ онно ылаллар. Билигин былаана холобур жанрынан араардахха дии, детектив хаамай уонна дьиҥнээх олоххо олоҕурбут кинигэлэр, мемуардар. Мемуардар. Сылнаайы мемуардар улахан туохха дьаллар дьаһыга. Холобур таптал туһунан романнар. Классика. Классиктар, классика буллаҕына туох били хана ханаан кэлэллэр. Иккистээн ааҕыахпын наада эбит диэн. Оннук запрос эмиэ баар. Онно улаана саха суруйааччыларыттан Виталий Егоров кинигэлэрэ Хаамай Галина Нельбисова, у нас Наталья Михалева-Сая, Дана Сарт. Дана Сарт кинигэлэрэ бэйэтэ маннык кыракый форматтаах, ону ааҕан түргэн баайдык былдьаһыкка сылдьаллар. Оннуттан биллэн турар сурунаалларбыт, хаһыаттарбыт, читальный залбыт. Күрүлгэн, үйэ сурунааллара. Ону олох олох былдьаһыкка дьыллар. Эйиэхэ бу хака иһигэр тахсар туох баар хаһыат, сурунаал барда баар. Кэлэн ылсыахха сөп да? Баар аха. Туох үксүн балаана куорат туһунан сырдаттар. Инньэ былаана биһи суруттарарбытыгар эмиэ ааҕааччыларбыт интэриэстэриттэн таххабыт. Учуоттуубут. Сылын ахсын толоруллар, тугу баҕаралларын арыйытабыт. Ол иһин былаана учуоттаха адресына курдук буолан тахсар индивидуально. Онто били Россияҕа биллэр улахан сурунааллар баар онно хакастыгыт? Бааллар эмиэ. Наш современник, холобур телетериториоведениеҕа сыһыаннаах, доруобуйа туһунан ЗОЖ хаһыат. ЗОЖ хаһыат, онно улаана. Онтон үксүн бэйэбит сахабыт Аха. Ити курдук оттон туох баар дьон бири наадалаах кинигэтин, хаһыатын, журналын барытын эһиэхэ кэлэн булун, ааҕын, Хас биирдии ааҕааччы бэйэтин киһитин булуохтаах. Дьэ, Ирина, Анна, эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй кэлэн кэпсээтигит, сиһилии эһиги акцияларгытын кытта билистибит, үсү бу Букросин туһунан өссө биллибит. Ити курдук биһиэхэ сүдааны кэлэр буолаарын билигин кылгас тохтобул. Өссө төгүл үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Билигин биһиги Библия ночь туһунан кэпсэтиэхпит. Манна ыалдьытты кэллэ Smart Press киинин салайааччыта Розалия Ксенофонтова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ эһиги бу Smart библиотека бэйэтэ бу ыытар улахан астык тэрээһиннэринэн биллэрди. Онтон биирдэстэрэ дьэ бу күнүнэн сибээстээн Хассын буолуохтаах. Библия ночь. Аха. Библия ночь диэн бүтүн биһиги дойдубутугар ааһар сылын аайы буолар акция буолар. Бу манна бу биһиги дойдубут культура министерствота тэрийэр уонна сылын аайы арааһынай темалаах буолар. Холобура икки сыллааҕыта Есенин тематынан буолбута, былырыын былаана космонавтика тематынан ааспыта, онтон быйыл традиция тематын биэрдилэр. Аха, үгэс быһыытынан онно быйыл 11-иһин ыытыллар. Бу күн булаҕына бүтүн биһиги бу дойдубут библиотекалара, кинигэ маҕаһыыннара, арааһынай бу литератураҕа, кинигэҕэ сибээстээх тэрилтэлэр уопсайынан акцияҕа кыттыһаннар арааһынай мероприятиялары, тэрээһиннэри бэлэмнииллэр. Антон Библионочь булаҕына икки программалаах буолар. Оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо диэн, оҕолорго Библиосумерки диэн ааттаах, онтон улахан дьоҥҥо Библионочь диэн. Онон биһи бу смарт библиотека үлэһиттэрэ улахан, киэн программаны бэлэмнээммит долгуйа күтэбит диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, 2019 сылаахха саҥарыллыбыта дии смарт библиотека. Онно пандемиянан сибээстээн икки сыл тухары онлайн эрэ ааспыта бу улахан библиотекаларга хаамый улахан тэрээһин буолар буолаа дии. Онно быйыл дьэ бастакыбытын биһиги ааммытын арыйан дьоннору көрсөөрү бэйэбит бу дьиэбитигэр смарт библиотекаҕа бэлэмнэнэ сылдьабыт диэххэ сөп. Икки төгүл долгутуулаах Икки төгүл долгутуулаах кырдьык ол иһин интэриэһинэй программаны оҕолорго даҕаны улахан дьоннорго даҕаны толкуйдуу сатааттыбыт. Онно эппитим курдук программабыт традиция ол аата биһиги дойдубут араас народтара туох кэпсээннэрдээҕин, традициялааҕын, культуратын арыйар гына программата бэлэмнээтибит. Дьэрэ, токуйдаан да көрдөхөттөн түүннэри арааската буолар быһалаа, хасса да хаска диэри буолар буолла? Хасырдааҥҥа диэри буолбат. Күнүс үс чаастан хаҕалаан, киэһэ уоҥҥа дылы буолуоҕа. Үстэн, үстэн алтаҕа дылы оҕолорго, онтон алтаттан уон чааска дылы улахан дьоннорго буолуоҕа. Барыта былаана аһаҕас халлаан анныгар кэнсиэринэн түмүктэниэҕэ. Уонна арааһынай күрэхтэр иһин биир буолаллар. Бу араас мастер-класстар, лекциялар уонна күрэхтэр быыһыгар. Онон холобура маннык быһа тардан эттэххинэ библиодозор диэн биир тэрээһин баар. Онно массыыналаах дьоннор хамаанда буоланнар кыттыахтарын сөп. Уонна биһиги Дьокуускай куорат иһинэн уонаҕас араас библиотека баар дии. Биһиги библиотечнай кииммитигэр. Ону араас библиотекаларынан маршрут биэрэбит. Онно хас биирдии иһиргэ бараннар задание толороллор. Ол заданиебыт литератураҕа ийэ туһунан буолар. Мама в книге диэн биһиги проектаах этибит. Ол онтукпут иһинэн ол библиодозор ыытыахтаахпыт. Онон массыыналаах дьоннор, баһаалыста хамаандата оҥостоҥҥут эмиэ кыттыыны ылын диэхпитин баҕарабыт. Онно барыларыгар оттон бириисигин иһин бир бэлэмнии сылдьабыт. Онно үчүгэйдик бириэмэни атаарын күрэхтэһиэххэ сөп буолар. Онтон туох диэн битва титанов диэн оҕолорго улахан дьоннорго аналлаах күрэх буолуоҕа. Ол аата туох армрестлинг буолар. Аха, ону кэлэннэр эмиэ ким бөҕөстөр диэн буолар буолахтар ити. Аха, куоталаһаннар дьаһаамый күүстээх киһини быһаарыахпыт. Арааһынай библиотека иһинэн квесттар буолуохтара. Ону эмиэ оҕолор Тропой Улешева диэн ааттаах. Ону бу мифы народов мира, мифы Якутии ол туһунан эмиэ хас биирдии станцияҕа ол арааһынай мифтары билиэххэ сөп буолар. Оннук заданиелары толорон эмиэ күрэх буолуоҕа. Сөп ити оҕолорго ди өссө салгыы туох ырыа игин чааһыгар үҥкүү үн чааһыгар Аха, биир оттон аһаамай маннык туох диэххэ сөбүй яркай диэххэ дии нуччалыы туохпут тэрээһиммит мода көрдөрөөһүнэ буолуоҕа бу манна биһиги арааһынай эдэр уонна уже биллиилээх модельердары, дизайнердары ыҥыраммыт моднай показ оҥоруохпут. Бу тэрээһини биһиги оттон 2019 сылтан хаҕалаан хайдах эрэ маннык представляйдаан көрөр этибит бэйэбитигэр библиотекабытыгар маннык мода көрдөрбүт киһи диэн. Онтукайбыт бу быйыл библионочь иһинэн ыытыллыаҕа, ону эмиэ бэлэмнэнэн долгуйаҕа сылдьабыт. Ону кэлбит дьонуттан сахалыы таҥас, сахалыы мода туһунан саҥа маннык көстүүмнэри, нарядтары көрөхтөрүн сөп. Онуттан мин ханаабар бу ыһыах чугаһаан эрэр. Актуальнай бөҕөтө буолуо. Онно билигин аты кэрэ аҥардар таҥастарын, хаптарын бэлэмнэнэҕэ сылдьар буолуохтаахтар. Аанчо билигин бары халадаай бэлэмнэр буолуохтаахтар. Ол аата мода бар диэтибит, дьэ. Өссө Уонна былаана туох диэн баар биһи үйэ арт диэн искусство туһунан проект саҕалаабыппыт. Ол иһинэн Бу библионочка эмиэ биир улахан тэрээһини бэлэмнээтибит. Я не боюсь диэн современное искусство цифровой выставката буолуохтаах. Бу выставканы аҕыйах кэм иһигэр Дьокуускай куорат олохтоохторо Россия моя история музейга көрбүт буолуохтаахтар. Онтон бу библионочка анаан биһиги эмиэ ити выставка кыттыылаахтарын ыҥыраммыт бэйэбитигэр туруорар буоллубут уонна ситэрэн биэрэн маннык оживление картин бэлэмнии сылдьабыт. Ону эмиэ көрүөхтэрин сөп саҥатыктык ол выставканы. Уонна ити выставка иһинэн өссө кинигэ презентацията буолуоҕа Флагистон диэн 90 сылларга эдэр худуоһунньуктар современное искусство ол хаҕана туохтара сүгүрүйээччилэрэ мустаннар оннук бэйэлэрэ туохтаахтар эбит мустар ааттаах түмсүүлээхтэр эбит аха онтуктара булаҕына бу Сэбиэскэй Союз кэнниттэн саҥа маннык туох эрэ тыын киирдэҕэ дии ону эдэр худуоһунньуктар олоҕу хайдах көрөллөрүнэн туох маннык уларытыы таххан эрэрин элбэх баҕайы арааһынай тэрээһин выставка акция бэйэтэ оҥорбуттар эбит ол туһунан кинигэ эмиэ презентацияланыаҕа онтон мин ханыахпар искусствоны сыаналыыр дьоннор маны билиэхтэрин истиэхтэрин наада тоҕо диэтэххэ биһиги Сахабыт сиригэр бу кыдьыктыы современное искусство бу маннык течение баар буолбут эбит авангардистар бааллар эбит диэн киһи интириэһинэй баҕайы бэйэтигэр арыйара. Кыдьык олох программа киэҥ эбитти. Ону ти киэһэ алтаттан диэтин улахан дьоҥҥо алтаҕа бараллар, но киэһэ уоҥҥа диэри таах сылдьыахтарын. Киэһэ уоҥҥа диэри сылдьыахтарын сөп, ону холобура сорох тэрээһиҥҥэ уруттарыахха наада буолар. Ону аха, ону биһиги булаана ти холобура библиодозор игин курдук кэһин бир хамаанданан заявкаланан биһи бачча киһибит игин диэн заявка биэриэххэ наада, ону барытын биһиги сайтпытыгар киирэн эбэтэр социальнай ситимҥэ ВКонтакте киирэн көрүөхтэрин сөп. cbs.kt.ru диэтэххэ барыта тахсан кэлиэҕэ. Биһиги библиотекабыт программата. Оннооттон эбэтэр библиотекабытыгар эмиэ два гиһынан игин көрөн эрийиэххэ сөп. Ким ханна хуруттарыан баҕарарын барытын консультациялаан ыйан кэрдэн биэриэхпит. Оннуттан обычный библионочка дьиэ кэргэнинэн кэлэннэр оҕолорун бэйэлэрэ эмиэ эдэр дьон игин кэлэннэр бириэмэлэрин туһалаахтык даҕаны оннуттан сынньанан атаараллар. Онон бары наһаа үчүгэй бириэмэ атаарыахтара диэммит ыттан эрэнэбит. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Өссө эбиитин туох диэтин дии били киэһэ аһаҕас халлаан анныгар концерт буолар диэтин дии барыта бэйэҕэ территориялар да? Биһи барыта бэйэбит территориябытыгар, онуттан баҕар аллараа буолуоҕа, баҕар үөһээ буолуоҕа диэбит курдук онтон сюрприз буолар биһиги ыалдьыттарбытыгар. Ону пока эппэппит диэххэ сөп, хасын кэллэхтэрин ыалдьыттар бэйэлэрэ билиэхтэрэ. Уонна ол концертпыт иннинэ награждение буолуоҕа. Уонна хас биирдии атын тэрээһиҥҥэ холобура киһи кэлэн баран биир эрэ иһиргэ сылдьыбаккара параллельно арааһынай мастер-классы кэрийиэн сөп онтон ханна эрэ баран лекция истиэх суоҕун сөп ханна эрэ баран көрсүһүүгэ кыттыһыаҕын сөп ханна эрэ сылдьан просто оттон олорон көрүөн сөп диэбит курдук то есть библиотекабыт үс этээстээх үс этээһинэн барытынан тэрээһиннэр буола туруохтара Онотон таарыйа бу эһиэхэ ханнык араас хайысхалар баалларын иин билсиэн сөп буоллаҕа дии. Аһаа, оннук Наһаа үчүгэй бааллар смарт библиотека олох наһаа элбэх тэрээһиннэрдээх мин наһаа интириэһиргиин олох бартын өссө били ымпыгар-чымпыгар диэри билбит үөрэппит киһи баарын дии санааччым һэ. Ол курдук холоро бу олох аныгы библиотека холобура буолар буллаҕа дьи. Манна тиийэн барабын мин өссө ыллыахха ыллыырга үөрэниэхпин сөп, хомустуурга үөрэниэхпин Аха, сөп. Наһаа үчүгэй дьэ. хомустуурга, тойуктуурга үөрэниэххэ сөп, театральнай кружоктардаахпыт, Мельпомена Дьэ. диэн, аха. Уонна онтон биһиги уопсайынан библиотекабыт, онно оттон бүгүҥҥү күн библиотека концепциялара диэххэ буолла дии. Үлэтэ диэн холобура киһи информацияны хайдах туттарга үөрэниэҕин, арааһынай навыктары киһи бэйэтигэр ылынарын туһунан. Холобура, этэбит дии, урукку библиотека уонна бу аныгы библиотека диэбит дии. Тоҕо урукку диибитий? Тоҕо диэтэххэ, эрдэ интернет суох этэ бывает, интернет ситимэ. Ону соҕотох, холобура, киһи билэр туга документ, ол эбэтэр кинигэ буолар. Онтон билигин онтукайбыт элбээн хааллаҕа дии. Интернеттэн даҕаны ылабыт, дьону кытта кэпсэтэммит ылабыт, холобура, кинигэттэн ылабыт. Ону билиҥҥи библиотекалар итинник үйэбит хардыытынан баран иһэн, итинник туох уларыйыы баар даҕаны, онно иһин биир киирсэн иһэллэр. Тоҕо диэтэххэ, библиотека билии сирэ буолар. Онтон билиини биһиги бүгүн араас хайысхаттан ылыахпытын сөп. Оннук курдук эмиэ смарт-библиотека уонна отон куораппыт уонаҕас библиотеката эмиэ барыта итинник концепция иһинэн үлэлииллэр. Эһиэхэ уонна ити литрес эмиэ баар. Уонна чү баати кэлэбин уонна отут хоккуой этэ да? Аха, Отут билигин биэһэн хоккуойга маннык солкуобай билиэт, билиэппит. биэһэн Аха, солкуобайга билиэт оннук ылабын. билиэт бэриллэр. Оннук билиэттэр билигин үс библиотекаҕа эмиэ бэриллэр буолан эрэллэр. Уонна аха, соторутунан единый читательский билет диэн баар буолуоҕа. То есть холобура смарт-библиотекаҕа регистрацияланан баран ылбыт билиэтинэн бу Дьокуускай куораппыт уонаҕас библиотекатыгар барытыгар туһаныахха сөп буолар. Аха, ити кыра-кыралаан итинтикэйбит барыта киирэн иһэр. Уонна тым билигин регистрациялаан саҕалаатылар, онно барыбытыгар тым биир база оннук буолар. Онтон дьэ бу Библионочь ааһыаҕа дии. Ол кэнниттэн оттон мээнэ иһинчэ буолуохтаах эмиэ туох эрэ атын проект баара буолар. Аха, бу бэс ыйа хаҕаланыыта биһиги тохсус онус күнүгэр улахан всероссийскай форум ыытан эрэбит. Атын библиотека буоларбыт быһыытынан биһиги үлэбитин анализтаан, хайдах сайдан иһэрбитин, арааһынай коллегаларбытын кытта билсиһиэхпитин, опыт атастаһыахпытын баҕарабыт. Ол иһин коллегаларбытынаан буолан смарт-библиотека үлэһиттэрэ Всероссийский форум Библию неформат диэн тэрийэн эрэбит. Неформат. Аха, неформат диэн онтукайбыт бу интернет ситимигэр больше темалаах диэххэ проекттар тустарынан библиотека бренда, коллаборация ол аата хаста тэрилтэ маннык холбоһон туох эрэ биир проект оҥорбута уонна өссө биир хайысхабыт оттон социальнай ситим буолар буолаа дии итинник түөрт хайысханнан докладчиктары хедлайнердары ыҥыраммыт бэлэмнэнэ сылдьабыт билигин регистрация бара турар онон үөрүүнү кытта этиэхпин үлэстиэхпин сөп холобура Камчаткаттан Белгородтан, Екатеринбургтан, Омскайтан, Москваттан, Питертан, ча уонтан тахха регионтан билигин докладчиктар регистрациялананнар аһаа тректарбыт туолан эрэллэр. Уонна федеральнай хедлайнердары ыҥырдыбыт. Холобура, биһиэхэ библиотекардарга хаамай маннык пример буолар Российская государственная библиотека молодежи диэн бар. Холобура, хаамай маннык передовой опыты игин кинилэр холобура үллэстэллэр. Онтон проект хайысхатыгар кинилэртэн хедлайнер буолбубут. Онтон музейнай работниктар эмиэ социальнай сеть өттүгэр биир хедлайнердаахпыт уонна билигин коллаборацияҕа эмиэ биир хедлайнер кытта кэпсэтэ сылдьабыт. Оннотон интэриэһинэй баҕайы темалар заявленнайдар. Аха, холобура, социальнай ситимҥэ хайдах дьону кытта үлэлэһэбитий, фонданы хайдах арыйабытый диэннэр дьон арааһынай библиотекалар элбэх баайа проекттардаахтар эбит, ону эмиэ билиһиннэрээри сылдьабыт. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Олох киһи эрэ били баран ойон туран баран кыттыан, көрүөн, истиэн баҕарар дии. Наһаа үчүгэй дии. Өссө, өссө даҕаны атын проекттар тахсыахтара олоххо киириэхтэрэ турдаҕа дии. Онон наһаа үчүгэй дии туох баар былааҥҥытыгар бартыгар ситиһиини баҕарыах баҕарабын. Эйиэхэ махтал, кэлэн ыалдьыттаабыккар оннуттан бу Библионочь программатын билиһиннэрбиккэр билигин били ханна көрбүт киһи истибит киһи диэн киһи дьара буолуо дии. Онон махтал, тэрээһиҥҥит наһаа үчүгдүк аастын. Ити курдук күнү көрөөччүлэрбит биһиги программаны кытта сиһилии билистибит. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнтэн кэпсиэхпит. курдук билигин аҕай биһиги Саха сирин черлидинга хомуур хамаандатын кыра оҕолорун састаабын толоруутун көрөн аһардыбыт. Онуттан билигин студиябытыгар Алина Черкашина ыҥырыахпытын баҕарабыт. Кини тренердара буолар. Үтүө күнүнэн хайдах? Үтүө күнүнэн. Туох холнаах ханыы настроение хайдаҕай? Настроение шей. Бу соторутааҕыта эһиги күрэхтэһэн кэлбиккитти. Дьэ ол туһунан сиһилии кэпсээ. Туох сылын аайы ыытыллар Москваҕа Всероссийскай танцевальный туох көрүн буолар. Онно туох атын черлидин эрэ буолбакка туох баар үҥкүү направлениетынан буолар. Биһэнэ буоллаҕына бу туох атай алтыстан тохсуска дылы буолбута. Онно юниордары, мальчики, девочки, онно туох атай юноши, девушки двойкалары дьабабытым, онно солалары. Наһаа үчүгэйдик кинилэр наһаа кыракыйдар онно номнуо бу саха сирин ааттатта онно көмүскүү сылдьаллар дии. Бу федерация туһунан кэпсэрэ буоллахха бэрт туртааҕыта кини манна төрүттэммитэ дии асыллаахха. 2015 сылтан үлэлиибит. Элбэх спортсменнар уже иитэн таһаардыбыт. Хорохтор уже выпускниктар, студеннар дьаллар. Туох уже оҕолорбун атын да хамаандаҕа көрсөбүн, анаата центральный күрэхтэһиилэргэ бардахпына бээлэрин үөрэхтэринэн эмиэ кытталлар. Наһаа үчүгэй дии. Бу били боростуойдук баһааран кэпсиирэп буоллахха, бу көрүҥү черлидини буллаҕаны били аэробиканы кытта, гимнастиканы кытта бутуйаллар дьи. Дьэ кинилэр туох били сүрүн уратылаахтарын диэххэ. Сүрүн уратыбыт диэн помпоннаахпыт. Именно именно туспа категориялаахпыт судействоҕа именно работа с помпонами диэн. Онон хас биирдии позиция барыта бар. Оны син биир хас биирдии судьяны өйдөөн көрөр, замечаниелыыр. Оны туох үҥкүү бүтэһигэр протокол тутарбытыгар туох баар замечание баатын көрөбүт. Туох үлэлэһэрбитин, тохтубутун онон үчүгэй. Билиттэн уонна үксүлэрэ били наһаа үчүгэй киинэлэр баар этилэр Добейся успеха диэн быһылаах этэ ити курдук били группа поддержки кыргыттар. Ол били маннык аҥардас кинилэр өйүүр, өйдүүр били балийдыыр эрэ буолбакка кинилэр бу бэйэлэрэ туспа спорт быһыытынан улахан ааҕаллар дии. Онтон дьэ билигин төһө элбэх оҕо баарый хамаандаҕа? Та хамаандаҕа бу бу билиҥҥи бу спайдаабыт оҕолор буллаҕына school baby диэн бэлэм категориялара биэстэн сэттэлэригэр дылы онтон уже мальчики девочки уонна улаатыттан улаатан иһэбит. Это үксэ бу пандемиянан сибээстээн уже команда ыһыллыбыта диэххэ сөп. Туох это центральный туох куораттарга холобура сыл аҥаардаахара пандемия буолан биһиэнэ балтараа сыл олорбуппут биллэр. Оҕолор формаларын сүтэрэн дьэ кэлэн эрэбит диэх курдук бэтте. Онно бу билигин саҥардыы бардахпыт дии выездка. Онно бэйэбит элбэҕи көрдөхпүт, биллэхпит. Балтараа сыл олорбуппут биллэр. Онтон ити улахан спортсменнэргэ киириэххэ дии. Онно булана бука били наһаа баҕалаах эрээри били физподготовката суох булана хатаан киирбэтэ буолуо да. Бу наһаа ыарахан элеменнэрдээх көрүҥ буоллаҕа дии. Үксэ биһэнэ прыжковай, оны үксэ быйыл көрдөххүнэ акробатика наһаа киирэн биэрбит. Онон гимнастика эрэ буолбакка, син биир туох силовой эмиэ ынырык көмө наада. Тоҕо дьиэгэ хас биирдии дьарык арахсар. Биир күн общей физическайга угабыт, биир күн хореографияҕа угабыт, биир күн буллаҕына бу туох этэ помпоннарга уурабыт, илиилэригэр, туохтарыгар биир баата четкость туох баар буолуохтаах. Били туох була хылын аайы программа токутикуларин иһэр ыараатар ыараан иһэрэ боло дии. Онтон төһө өр кинилэр били дьарыктаналларый, нэдиэлэҕэ хаста дьарыктаналлар уонна? Улахаттар нэдиэлэҕэ түөртэ дьарыктаналлар, кыралар бу нэдиэлэҕэ үстэ. Онно күрэхтэһии чугаһа даҕантан дьарыктарын элбэтэн биэрэбит. Онно индивидуальный дьарык эмиэ буолуон сөп. Ото билигин командаҕа эн бааргын, тренер өссө эбии бааргыт да? Баарбыт аха. Туота хореографтаахпыт, онно хореограф постановщиккутдаахпын. Туо Индеев Нюргун Игоревич диэн. Кинилин үлэлээбиппит ыраатта, кинилин хаҕалаабыппыт 2015-тэн, онно күн бүгүҥҥэ үлэлиһдьэбит. Ото бу 2015 диэн буола хотуртаҕата буллаҕа дии. Ону били хаҥа саҕалыырга төһө маннык долгутуулаах этэ, төһө баҕар кутталлаах баа буолан сөп буллаҕа хабыс саҥа көрүҥ, күүстээх бай көрүҥ эбиитин. Ылынарга, онтон Туох зрелищнайын иһин, тугун иһин, ылынарга иһин туох этэ, ата ис иһигэр кидэхэ эмиэ уустуктардаах. Но бэйэн эмиэ эбиитин үөрэнэҕин, хайыгын, оҕолоргун кытта сайдан иһэр буоллаан. Оннук эди анаа минэн табаран үөрэннэххэ, бэйэн бэйэн идэҕинэн даҕаны ди. Чугас булаан ди. Чугас. Онтон Туох этэй, били төһө элбэх, биллэн туран, ханнык баҕарар көрүҥ сайдарыгар, чемпионаттар, күрэхтэр улахан оруоллаах буоллахтара дии. Ону бу биһиэхэ республикабытыгар төһө элбэх күрэх чемпионат буолар черлидинга анаан? Черлидинга анаан фестиваль буолар. Онно танцевальный туохтар буолаллар, күрэхтэһиилэр буолаллар. Онно чемпионат уонна первенство диэн сылга биирдэ буолаллар, отборочный. Онно отбордаммыт оҕолор бастакы миэстэлэр Россияҕа бараллар. Наһаа үчүгэй дии. Били сорох көрүҥнэр, холобура, тута манна кыайан бараннар, тута хатаан Россия барбаттар ээ дии. Онтон бу манна, холобура, кинилэр миэстэлэһэн, кыайан хотон бараннар алгыы өссө бараллар. Наһаа үчүгэй перспективалаах диэбиппит. Онтон оҕолор хайдах маннык сүүмэрдэнэн киирэллэрин бэйэн тренер быһыытынан дьаһаамай туохха болҕомтону уураҕын? Болҕомто диэн туох это ким биир спортсментан тутулуктаах, ото хас биирдии оҕо баҕаттан көрөн, им биир резерв курдук хорохторо ылаҕын, онтукалаан хороҕор ньоҕойдоһоннор бутан үүнэн тахсаллар. Дьэм даанайдаах оҕолор, даанайдаах оҕолор бар шпагаттым бар, тугум бар диэн олоруохтарын сөп. Онтон кыһаллар оҕо кыһаллар. Мин олоруохтаахпын, ону оҥоро кыаллыахтаах, хайыахтаах диэн ньоҕойдоһон бэйэтин кыайара эмиэ да үчүгэй. Онто били уна ти черледин диэни биһи ханаатыбыт даҕаны тута бэйэ-бэйэни били үөһэ быраҕааһын, үөһэ таһарааһын диэ. Оннук дьэ баар да. Ол оннук СВФУга арыйа дьылбыт биир сыл Мамонты диэн туох улахан группалаах этибит. Смешанная команда это мужчины и женщины диэн. 2018 сылга баран эмиэ Москваҕа кытта сылдьыбыппыт. Онно эмиэ ситиһиилэрдээх кэлбиппит. Хайҕабыл бөҕөтө буппут. Наһаа уолаттардаах этибикпит диэннэр. Ону ону хөргүтэр ханаа хуохта баҕа ханаа. Сөргүтэр былаан баар курдук. Тон иһин биир былааҥҥа бааллар. Студенческай лигалар эмиэ туспа буолаллар. Ол иһин син биир землячество туох иһин өттүнэн иһин биир туох күрэх баата ыытыллар. Онно эмиэ симэрдээн көрүөххэ наада диэн. Били улуустарынан наһаа үчүгэй били Зема фест диэн буолааччы. Онно дьанаан минэн хайаан даҕаны черлигин баар буолааччы. Хатыыр да буол, хатаабат да буол киһи били дойдутун, улууһун көмүскээн кыттааччы диэ. Билин даҕаны ол буолар да? Буолар буолар баһылаах. Бэйэм да еще билбэппин, уже студенческий тохтон арааттаҕым дии уже этим. Онтон бэйэм онно уже сэттэ сыл кыттыбытым буруччу землячество. Уус Алдан. Уус Алдантан. Көмүскэ да көмүскэ. Көмүскэ. Онтон аны буллаҕына маннык тиэн дибили черлидин, чирденс, өссө олох арааһа элбэҕэ ди хайысхата. Направлениетын эттэххинэ туоҕа чир фристайл пом диэн бар. Бу билигин биһи үксүн кыттар туохпут көрүммүт. Уна чир хип-хоп бар. Чир үҥкүүлээх хоста. Чир жаз диэн бар. Өссө танцевальный хосталата. Да, это уже помпона хох, более танцевальный, но эмиэ акробатическайдаах. Онно чир стант диэн бар, партнер онно туох эмиэ үөһээ көтөҕүлэ акробатикалаах. Онно чир стант партнера диэн бар, онно чир смешанная вот команда, онно туох эмиэ ол быраҕылалаах команда акробатикалаах пирамидалардаах. Ыарахан дии. Онно бартыгар олох ымпыгар-чымпыгар диэри бартын үөрэтэн, бартын бэлэмнэнэн баран дии. Сэрэхтээх оҕус дии. Сэрэхтээх. Онтон дьэ билигин халгыы бу федерацияҕа буоллун, бу эһиэхэ туох былааннааххытый? Туох билигин онтон үлэ күүстээх үлэ саҕалырбытыгар билигин уже до бүппүтүнэн, пандемия бүппүтүнэн. Дьэ күүстээх үлэ күүтэр кырдьыга. Дьэ күүстээх үлэ күүтэр. Үчүгэйдик формабыта киирэн күрэхтэһиилэргэ уже стартыахпытын наада диэн опыт ылан, хайаан оҕолор туоҕатай бараннар бээлэрин көрдөрөннөр атыннык сайдаллар, үүнэллэр диэн. Оннук бөҕүлаа дии. Аны бу таҥастарын, көстүүмнэрин көрдөххө наһаа үчүгэй дии. Араас төрөппүттэр улахан көмөлөрүнэн буолла да хайдах ту? Төрөппүттэр көмөлөрө онно бу именно заказтыыбыт барытын Москваттан бу помпон бэйэтэ оҥоһуллубатах имион баата хотуолай туохта. Ээ, Уонна бу эмиэ бэйэтэ үчүгэй хас биирдии көрүҥҥэ бэйэтэ быраабылалаах буолар били баттаҕа бата хомуулаах буолуохтаах били уһун ыстаанин кэппэт холобура манна ди дьуппа эбэтэр шортик буолан наада буолуо да таҥаһыгар киирэр буоллахха кылгас буолан наада тоҕо акробатическай олиһин туоҕа уунар таҥас буолан наада үчүгэйдик Онтон төрөппүттэри кытта үлэһии хайдах быһыылаахтык дьабарарый, араас ката дьон хаамай өйүүр, хаамай кыһаллар дьон кинилэр булахтар ди. Төрөппүттэр өйөбүллэринэн буола турар дьаһаныыбын. Билигин миэхэ күүскэмэ буолаллар дьаһаныыбын. Тоҕо тутугар билигин хамаанда хомуйарбар, хаҥаттан төттөрү оҕолору дьарык саҕаланна, үлэлээн эрэбит диэҥҥэ төрөппүт да көмөлөһүүтэ оҕо да баҕата дьаһаныыбын уонна син биир төрөппүттэри кытта араас туох буолар да түгэн буолар өйдөспөт да өйөбүл да өйдөмүөххэ да сөп диэн курдук но син биир оҕотун туһугар син биир кыһаллар. Онтон били ханна дьарык буоларый? Улахан наһаа саала баара буолуо да? Биһи билигин бу Эллэй Баатырга дьарыктана сылдьабыт. Хореографическай залга уонна гимнастика залыгар. Уонна мантан ыла өссө бу кэнниттэн дьэ туох эһини чемпионат күүтэрий? Билигин сынньалаҥҥа барабыт. Таһайыҥы сбор буолуон баҕарабыт. Уонна күһүн эрдэттэн саҕалаан Кубок России барарга сананаах. Наһаа үчүгэй. Кубок России хаһан хаһан буоларый? Октябрь ыйга Сочига буолар. Ой, наһаа үчүгэй буолуо этэ дии. Мантан биһиги хамаандабыт бардаҕына. Алина наһаа үчүгэй дии. Бу черлидин курдук дьэ биир улахан аан бүтүн аан дойдуга улаханнык биллэр көрүҥҥэ бу историяҕа киирдэҕин дьэ. Үлэханаан да көрдөхө дьэ 2015 сылтан быһа баар буоллаҕын дии хара саҕаланыаҕыттан ол иһин наһаа үчүгэй эйиэхэ чиэс дии саныыбын. Мына наһаа үчүгэйдик оттон бу маннык оҕолоргун сайыннаран өссө элбэхтэ республиканы ааттата тураргар баҕарыахпын баҕарам. Онно туох маннык этиилээххиний баҕар төрөппүттэр били оҕолорун эмиэ биэриэхтэрин баҕарыахтара. Өскөтүн оҕоҕут үчүгэйгэ да тардыһарыгар, туох кыахтаах буоларыгар, туох кыраһыабай да көрүҥ буоларыгар үҥкүү эрэ буолбакка акробатика, общефизическая подготовка киирэринэн оҕо баҕалаах, оҕо иһин сорохтор бээлэрэ кэлэллэр. Биһи оннук киинэни көрбүппүт, хайаабыппыт диэн ол иһин оҕо баҕардаҕына барыта табыллар. Алина Ехамахтал, күндү көрөөччүлэрбит, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.